Tiene un derecho a la vida. Tengo derecho a estudiar. Tengo derecho a la familia.